Kumaphandle eMpuma Koloni apha ubawo uDalibhunga uNelson Mandela nabanye abangamawaka babecanda lamathafa bebetha ngezikatshiwo benqumla imiwewe kodwa yakugqitywa lendlela uhambo lawubalula. Umphathiswa ke uzobona londlela apho uphase 1 wayo wasuka ku-N2 wazoma apha komkhulu yaze uphase 2 walondlela waqala ku-N2 wayoma komkhulu eBumbane. Uphase 3 wale project kudibanisa ezindlela zombini. Isebe lezophuhliso lwamaphandle lithi ukulungisa kwendlela ngundoqo kuphuhliso lwamaphandle. It was not just the road alone, but also it was the fencing of the fields or gardens of about 300 plus households in this Mvezo area in particular, to make sure that people can subsist and provide for themselves food in order to fight hunger and poverty. Abahlali bafuna amaphulo wesondlo aqhubeke phambili. Siyafuna uphuhliselwa kwezilali ngoba siphila ngomhlaba thina silima. Ithi ke iyo lento ndizivwa ndinovuyo lento into baca ezonyathela kulomhlaba kumvezo minister. Abahlali basemvezo bakholwa ekuthini ukuphuhla kwalamaphulo kuzobanceda bakwazi ukuzimela. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndisemvezo.